sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad Kangnaga. Mas complain ng police station, Kangnaga City Police Office. Newsway. Sa headlines, kan mga barata pagresponde sa bombing, stampede, kasulo asin iba pang insidente sa panahon kampanya Franza Piesta, pinagpractice Kangnaga City Police Office. Public Safety Office din na mabugtak traffic signs sa poste kang Kasore Kudos. Panibagong inkwentro kang militar asin NPA sa Masbate sa Ruangadan. Menor de edad na may kasong rape pinapapiansa ng 200,000 pesos kan korte. Diyos Marhaina Banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa Indong Tagapagatod, Barata. Tamang pagresponde sa bombing incident pinagpraktis kang Naga City Police Office, kaibaan ang ibang ahensya kan gobyerno kan sumagong aga. Iniparte kan paghahanda sa ilalatag na seguridad sa Peña Francia Fiesta. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa makusog na pagsabog sa loob kang sarong simbahan sa Naga sa panong kampanya na Franza Piesta, dakol subuot ang nairido. Sinundan pa ini ni dakulang kasulo. Huli kay ni Marika sinaging pagresponde ka mga nasa Explosive Ordnance Division asim Bureau of Fire Protection. Kasabay naman digdi si pag-imbestigar kang kapulisan sa crime scene asim Marika sa pagresponde kang medical team. Ini ang bombing asin fire incident simulation exercise na pinagibo ka sa bagong aga sa New Balatas Development Area sa Panginginot kang Naga City Police Office bilang pag-andam subuot sa paabuto na Peña Franza Piesta. Aper kang bombing, may mga suway pang simulation exercise na pinagibo na presente ang gabos na ahensya kang gobyerno. Actually po, kairibana na po ang medical kasi ang scenario is kung may incident of droning, may nalamos or capsizing o kaya shooting. So, kailibana na po ni gabos na agency involved for the emergency responses. Yaon na po igdi. Kaya mahiling nindo po, igwa kitang fire truck. Iyo po, mahiling nindo, igwa kitang mga ambulances. Gabos po na agency involved, yaon po ngunya na aga para pagtrabang-tabangan itong senaryo na na pwedeng posibleng mangyari sa Peña Francia. Pero knock on wood, wag naman po sana. Iyo lang po. Inatindiran man ni Office of the Civil Defense Bicol Regional Director Claudio Yukot ang CIMEX kasubagong aga asin inumaw kaini ang lakdang na pinagkundusir kang Naga City Police Office. So ngayon pong umaga ay nakita natin na gaano ka-importante ang simulation kasi makikita natin na marami mga gaps na dapat nating tunuan para kung sakaling may totoong mangyari, huwag naman sana ay kagad nating mabigyan ng pansin o mabigyan ng solusyon yung mga gaps na kailangan nating punuan. Ang Peña Francia Festival po ay isang pinaka-importanting festival dito sa Kabikulan. Alam natin lahat yan. At yung pong possibility na may mangyari nga na human induced hazard ay hindi natin pwedeng pabayaan na lang. There is always that possibility na yung bombing, yung sunog, yung terrorist action ay pwedeng mangyari. Kaya ako'y nag-comment sa inyong grupo sa pamumuno po ng ating city director na ginawa ito kasi mas maganda na yung handa kasi nga meron ng kasabihan sa atin sa civil defense sa DRRM, bida ang handa. Nagkaigwaman in evaluation as in assessment ang Naga City Police Office sa nagtapos nindang CIMEX ngunya na aldaw. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, inumauma ni Office of the Civil Defense Bicol Regional Director Claudio Yukot ang pinagibong simulation exercise kang Naga City Police Office. Kasabay man kaini ang sayang pagpapaliwanag sa nagiging papel kan Regional Disaster Risk Reduction and Management Council sa panahon na igwang dakulang trahedyang nangyayari. Lagi po na nasa likod ng ganitong mga gawain. Ang human induced hazard po ay considered po na hazard pagdating sa DRRM. So pagka may pumutok, pagka may sunog,
yan po ay mga examples ng or terrorist actions, yan po ay example ng human-induced hazards. At ang resulta po nito, pag nagkaroon ng disaster, ang inyo pong regional DRM council ay mag-respond. Padagos sa mga bareta, koleksyon kan Land Transportation Office hali sa mga traffic violations, naglangkaw. Ang detalye sa report ni Christina Alcanzo Reyes. 63,586,668 pesos ang kabilugan ka naging koleksyon kan Land Transportation Office Naga hali sa mga may violation na bihikulo asin mga drivers kang syudad ni Naga. Ini para sa anum na bulan, puon kang Enero hanggang Hunyo, ngunya na taon. Ini masalangkaw kumpara sa naging koleksyon ninda kang nakaaging taon. January, dati man siyang increase. February, increase mang ginagay. March, April, May until June, with a total collection of 63,586,668.73 compared last year na 51,821,589.88 lang. Luminangkaw man ang ingreso kan LTO Naga hali sa mga bagong nagkuan ng lisensya. Ngunyan lang ini at 2023 and 24, ang kuyan is 29,422 last year. Ngunyan is 39,107. Gusto sabihin, dakulon ng nag-apply ng license. Ang daiman pagsulot ng seatbelt ang nangingenot sa listahan kang nakukumitir na violation kan mga driver, ang seatbelt pinagbugtak bilang proteksyon kan mga nagmamaneho. So, sa ngunyan, ang number one violator ining day paggamit ng seatbelt. Kuminsan, nagiging garo, habit na kaya na o nagiging kuya na kita na may man nga dyan yung paradakop, dahil nagagaramit seatbelt. Ano. Actually, ining seatbelt, linagyan dyan, may purpose iyan to save lives. Para sa One Media TV 48 Naga, Christina Canza Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, temporaryong pinagpundukan Land Transportation Office Naga ang pinagkukundusir na theoretical driving course. Hulikan memorandum na pinagpadarasa sa indakan sa indang opisina. Iniman sinahiling kan LTO Naga na rason kung taano tadakul si mga nagkuang lisensya. Si mga nangangaipon ng theoretical driving course, pwede man subuot sa mga pribadong driving school. However, sa ngunyan kay garo sinuspend mo na so pagkandak mining libreng theoretical, ano, kaya medyo na-stop po so sa mo yung theoretical, so free. That is for free. Ano, though, maski po kami dahil makapagkandak kayan, igwaman kitang mga private driving school. Sa iba pang bareta, kinumpirmar ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba nadai na sinda mabugtak ng traffic signs sa mga pose kan Kamsurto Electric Cooperative matapos magsayo masubuot ang kasurekodos hulita makakaulang subuot ini sa saindang mga lineman na nagsasakat. Plano kuta kan PSO na haliun na ang mga traffic sign na yaon sa gilid kang tinampo asin ikabit na sana sa mga poste kan kuryente. Tungkol sa sitwasyon kang traffic sa Burukasan kang klase, kaya balik kaya sa mga utilities. So GSD ta sa mga poste. So kasureko ta sa mga poste maninda. So nasabit ko kay Sir Renner, pwede niya kung may plano ko ta kami na sa mga signage me na imbis na nasa tahaw, makilaag kami sa poste kang kasureko. Na, nag-refuse po si kasureko dahil nagsasarakat baba sa mga line maninda sa poste na iyan. Eh, baka maging obstruction sa pag-maintain ninda. So nakalaag kami ng signage pero nawaraan kitang kuryente dahil na si Kaso Tulos dahil dahil nakasakat sa lineman sa poste. So that's one of the reasons cited. Sa pagbabalikan news break, estudyante inagawan cellphone sa syudad ni Naga. Iyan as in iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga news break. Dakop sa Ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsway. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward.
From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences. Your premier leap to becoming a champion of healthcare. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education Building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission in Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCS-CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. We'll be right back.
nakatakip sa Ginebong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Sunod kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsway. Sa pagpapadagos kan mga bareta, gadan ang sarong miyembro kan New People's Army nakabali sa Kumiteng Larangang Gerilla North kan Sub-Regional Committee 4 sa panibagong inkwentro duman sa Barangay Igang, Masbate City, kasuudma. Kaibahan kan nawalat na bangkay ang sarong M16 rifle, sarong M14 rifle, asin man lain-lain na kagamitan. Ang grupo kan 96th Infantry Battalion Philippine Army ang nakainkwentro kan 15 armadong grupo na nagdurar nin 15 minutos bago sinda magdurulag. Padagos ang paglamagkan militar sa nagdurulag na rebelde. Sa satuyang police report, estudyante inagawan ning cellphone mientras na may ka-video call sa siyudad ning Naga. PNP igwan ang suspek sa insidente. Aramot naman ang kumpletong detalye sa report ni Christine Alcanso Reyes. Daipin nagkukonsiderar na riding in tandem ang nangyaring pangaagaw ng cellphone sa sarong estudyante sa parte kang Jacob Street, Barangay Bagong Bayan Sur, siyudad ni Ndaga, Kasubangi. Nakaulay miyang station commander kang Police Station 3 na si Police Major Alex Sumayaw. Asin, pinaglinaw kaini na kaso ng motor riding suspect o MRS, asin bakong riding in tandem, ang nainot ng nagluwas sa publiko. Sigun sa iya, may kaibanan ng biktima kung mangyari ang insidente sa nasabing barangay. Bako man riding in tandem, kundi tamag solo man lang siya. No? Ang apunta na kayaan, MRS, motor riding suspect. Ano po? Kang alas 9:30, nag-report ang biktima na allegedly habang sa Along Jacob, Bagong Bayan, nagmumotorsindakan sa iyang tugang, nagamit niya ang cellphone, and may nag-abay sa indaning ng sarong nakamotor na allegedly color black, and naka-helmet man na close na black, na inagaw ang sa iyang kapot na cellphone habang kaulay niya sa video call ang sa iyang ina. Mayo pang naaarestong suspect, alagad may person of interest naman ang Police Station 3, kaipuhan lang niyong pusog na ebidensya. May suspect na kami dahil may pigihiling kami na sarong suspect sa mga arugay na insidente, arugay na mga modus. Pero hanggang dahil po kami nakakakuha ng matibay na ebidensya, dahil may po pwedeng pangaranan. Dagdag pa kaini, mantinidong salbado ang syudad ni Naga sa ibongkang insidenteng ini. May pagiramdum man ang opisyal sa publiko na magdoble ingat asin maging mapagmasid sa kalibutan. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanza Reyes, Newsbreak. Sa iba pang police report, 200,000 pesos ang piyansang pinagrekomendar kan korte para temporaryong makaliwas sa karsel ang sarong menor de edad na residente kang Zone 5 Barangay Harubay, Calabanga, Camarines Sur na inaresto huli sa kasong rape. Ang akusadong menor de edad ang iti-turnover mo na sa MSWDO Calabanga mientras na pinagdadangog ang sa iyang kaso. Sobra sa sanggatos ang nag-atender sa Ginebong Roadshow on Capital Formation kan Securities and Exchange Commission sa Sarong Hotel sa siyudad ning Naga. Mayorya sa mga ini mga micro, small and medium enterprise owners. Sigun sa director kang SEC Markets and Securities Regulation Department na si Attorney Oliver Leonardo. Siring man ang presidente kan CSCCI na si Mr. Cristan Carl Malazarte. Dakula ang natabang kanasabing aktibidad na matawan ideya ang mga negosyante sa manlain-lain alternatibo sa pagpuon kang sa indang negosyo. Starting a business has its challenges, first pains, and anything within the journey of an entrepreneur is faced by some of these problems, especially in so far as their funding needs are concerned. They might tap the traditional financial institutions, but through this program, we're bringing across to our stakeholders that they can tap the capital market to raise funds. They'll have more options when it comes to funding. They can evaluate if this is the right platform for them,
And of course, this is an additional access to capital. Not only that, yung mga strategic partnerships, because of engaging with other people, the business can grow. Mientras tanto, pinagirumdum ni Attorney Norma Tan Olaya, Director Consec Legazpi Extension Office sa mga nagenyo, asin mga naka-estar sa pagtaraid na munisipyo na mawot magparehistro kan sa indang mga negosyo, na dai na kaipuhan magpasiring pa sa Legazpi, huli ta igwana subuot nin online registration sa paagi kan sa indang website na sec.gov.ph. Actually, part of digital transformation ng SEC is to yung launching ng ating registration online. So they don't really need to go to our office anymore sa Legazpi. They can register online. So kahit hindi lang dito sa Camarines Sur, no? Even if they are located elsewhere like Catanduanes or Camarines Norte or even Masbate, they can actually register online. So na-reduce na natin yung need nila to go to our office. And we also conduct din naman kung kailangan nila ng assistance. May kinagawa kaming remote assistance, no, para na-assist din ng staff namin on how to utilize yung aming mga online portals. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News in Bicol Affairs. De malinong follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. Ann Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, and One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.